I haria he pētihana ki te Whare Pāremata i te rā nei, kia kaha ake te whiu ki te hunga ka tūkino i wā tātou tamariki kia mate. Ko te matenga o Moko Toheriri te pūtake i tū ai he hīkoi ki te Whare Pāremata i tēnei rā, arā, ki te kōkiri i te pētihana. Ā, hei tā te pētihana, he kohuru te kohuru, ehara i te mate pokerehū. I runga i nā tiriti o Te Whanganui-a-Tara, te hunga porotēhi e hiahia ana ki te tīni i te ture. We want legislation introduced that when there is a child death in the hands of the caregiver, that that is not manslaughter, there's no way that can be manslaughter and it's murder. I kawea tētahi kāwhena tamaiti i a rātou e hīkoi ana i runga i nā tiriti. He manomano nā tāngata kua hainatia te petihana e kīia ana ko Justice for Moko i whakatakotohia ki mua o Pāremata. And the petition asks for an end to Crown-initiated plea bargaining. If the police lay the charges of murder, let a jury decide whether it's actually manslaughter or murder. It's not up to a Crown solicitor. No way. I ngā marama kua pahure i kitea ai te hunga porotēhi i runga i nā Tiriti me tō rātou whakapono, nā te hiahia a te Karauna i tētahi īnoi hara, i huri te whakapae mai te kōhuru ki te matenga pōkerehū. The police correctly lay the charges of murder and it was the Crown that plead it down to manslaughter. There is a lot of emotion in this issue because it's a, a, tra a tragic case, but I think you have to look at the facts of each case and you have to look at the sentencing and, and the, the reason the judge sentenced at that level. And the Attorney General has explained why in this particular case the charge was downgraded. Kai te māharahara tonu nā Kaiporotēhi i mahi pēnei ai te Karauna kia iti noa nei ngā utu. No, we don't accept that, that money is the issue here. Um, it, it comes down to the evidence and weighing up the public interest, and, and we believe that was done in this case. Kei nā ringaringa ana kaitorangapū ināianei te mana, mēnā rānei ka tīnihia te ture, kahore rānei. Te Ata Melbourne Te Karere.